Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sucittaṃ vijeyya sambodhimāgacchi jayantañāṇo lokuttamo taṃ namāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ taṃ varuttamaṃ buddhe yo so doso. Buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo, dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ, dhamme yo kalito doso, dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo, santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samiddhipatto, anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca vidhuttamaṃ, saṅghe yo kalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamattantanamasssaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ anantaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Āmantayāmi vo bhikkhave, paṭivedayāmi vo bhikkhave, khayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Vandāmi bhante. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāhaṃ bhante bhagavā. Imāhaṃ bhante bhagavā. Attabhāvaṃ. Attabhāvaṃ. Tumhākaṃ. Tumhākaṃ. Pariccajāmi. Pariccajāmi. ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต ขอมอบกายถวายชีวิต เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะขอปฏิบัติธรรม จะขอปฏิบัติธรรม เพื่อให้ได้บรรลุ เพื่อให้ได้บรรลุถึง ซึ่งสันติสุข ซึ่งสันติสุข คือพระนิพพาน เทอญ ซึ่งพระนิพพานเทอญ Ātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca taṇṭhāpattipaṭibhujjharaṇañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca saṇṭhāraṇaṃ bhikkhūnaṃ saṇṭhāraṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu vidhāni suriyālokassa ṭhitāya padīpakiccaṃ natthi aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhūhi katāni pariniṭṭhitāni honti. Saṇṭhāraṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi utukkhānaṃ nāma etakaṃ atikkantaṃ etakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utu atikkanaṃ utuānītha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ kiṃ hotu imasmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto pañca uposathā atikkantā dve uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū etakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā imasmiṃ pana uposathagghe tesattati bhikkhū sannipatitā honti iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana atthāni tāsaṃ natthi atthāya natthīti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī nāmaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā Savikārabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bhiṅgānadivasena vacchesabho koci vaccanīyapuggalo ce natthi, evantaṃ uposathaggamānehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathagammassā pattakallattaṃ vaditvā yathānikariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ deseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ tiṭṭhissa. Netaṃ Sabbe vandantu sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yattha siyā apatti so vicareyya asantiyā apattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne saramāno satteng apattiṃ na vicareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramanena bhikkhunā āpannena visaṭāpekkhena satti apatti vikātabbā, vikatassa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ appaṭikkāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, asammatosi, lajjānikathāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno vāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manubrūhaṃ jīvitā voropeyya, satthā ārakaṃ vassapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃsurena pāpakena dussupinaṃ amantaṃ te jīvitā seyyosi, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asūpanāyakaṃ alāmayya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, itthidānamīti passamīti, tato aparena samayena samanuggāhīno vā asamanuggāhīno vā āpanno visaṭāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ manussā vilapinti, aññatra adhimānāyampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññatraṃ vā aññatraṃ vā āpatitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha pārā